Wabwino kwa inu nonse, ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya Kulinji pano pa wireless ya Times, komanso kwa amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook, Times 360 Malawi. Ine ndi Leya Malekano. Lero ndi pa 23 July 2025. Tasala panopa ndi masiku 55, is it, Wanda? Yeah. About 55. About, kuti yes. tichite chisankho pa 16 Seputembala pano. Nde pamene tikuyandikira chisankho chimenechi pa 16 Seputembala pano, malingana ndi malamulo oyendesera dziko lino, constitution pa Chingerezi, parliament amayeneka kuti ayitseke, Chichewa cholondola, eh? Yes. Athetse kapena Chichewa chotero, athetse ndithu pamene tikuyandikira pa chisankho. Ndi malingana ndi malamulo amanena zokuti pa 23 July parliament imeneyi akufunika ndithu ayithetse. Ndi pa 23 ndi lero, moti aphungu aja ntchito yawo yatha lero. Tikhale tikukambirana kuti kodi aphungu amenewa agwira ntchito motani? Kodi atumikiradi Amalawi mu zaka 6 zimene akhala mu nyumba ya malamulo? Nanga ndipati pamene amayeneka kuchita bwino? Popita chitsogolo aphungu akuyenereka kuchita motani? Izi ndi zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu ya lero. Sindili ndekha, ndili ndi mkulu oyang'anira kanema wa Times, amene wandi a Wonderful Msisha. Ndayika a atu paja munati a mpaka na Wonderful. Wanda. Mpaka na Wonderful. Osamadula ayi. Wonder. Kumalipitiriza. Aye. Wonder, a wonder. Yes, the ninth wonder. Yes. Chabwino, takulandirani. Tathokoza ndithu, Amalekano. Zikoma. Ndi mu programuyi lero tichite mosiyana ndi mmene timachitira nthawi zonse. Tikhale ndi anthu angapo kulankhula ndithu mu programuyi, koma ena akalankhula tizitero kwapasa mpata kuti ayi, amene wachoke, enanso alankhule. Nde tili ndi Benedicto Kondowe mpulogalamu yathuyi, tili ndi a Charles Kajoloweka amene akhale akuyankhula, a Mary Navicha amene ndithu ndi MP wa chipani cha DPP, tikhalenso ndi a Mark Botoman amenenso anali MP, kodi panopa kukhala ngati ndi MP oyima payekha kudera kwawoko. Zambiri zinachitika pakati pa, tikhale tikufotokozera bwinobwino mkati mwa programu iyi. Komanso tikhale ndi Mag Kathewera, amenewa amamenyera ndithu maufulu a amayi. Nde osewa tikhale nawo mu programu iyi kulankhula, osayiwala atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve Amalawi akuti bwanji pamene aphungu agwirira ntchito mu zaka 6 zapitazi. Poyambirira tiyambe ndi Wanda. Aphungu ukuona kuti agwira bwanji ntchito zaka 6 zimenezi? Sungangoliyankha mwina ndi yankho limodzi kuti agwira bwino kapena sanagwire bwino. Nkuona kwa ine, ndikuona ngati mwina kuti pa Chingereza amati mixed bag, kuti padali aphungu ena umatha kuona kuti awawa adi akudziwa chimene anapitira ku nyumba ya malamulo, then kunali ena ndithu kumadabwa kuti olo kutsokomola. So timvesese kuti aphungu, I think, ndoyamba kukhala zaka zoposa mmene timayenera kukhalira chifukwa cha zimene zidachitika zija. So akhala zaka 6, ndikuti anali ndi mwayi wochuluka kuti amene sanatsokomole akanathabe kutsokomola. Titaona kusasokomolako, panali ena ndithu amene umatha kuziwa kuti ukayang'ana mwina kuchipani kwa DPP, kodi anthu amene utamve ndikumva kanyimbo kena kake pasiku naso ukamvere. Ya, ndikukamva, ndakhala ndikuona kuti kodi kanyimbo kamene kakuchokera kuti? Kakutulukira pati, yes. Koma ndikukhulupirira kuti anzathu atithandiza kuti, oh, okay, ndakaona kuti kakuchokera pati. Yeah. Yeah, so ukayang'ana maka mwina kuzipani kuli aphungu ena ake titha kunena kuti akabwerebwere in terms of mmene amachitira participate. Nde pali aphungu ena umaziwa kuti awoawa amangotuluka nthawi yokukana za ndale. Nde panali puli aphungu ena umatha kuona kuti uyuyu ali mbali ya boma, koma sikuti angovomereza zimene mwina boma lufuna kuchita advance. Si ama "yes bwana" kind of. Komanso pali anthu ena ake ndi aku opposition, sikuti iwo amangovomerezana chifukwa chokuti basi afuna umangotsutsa, komano alipo amadzuka nthawi ina ake nkulankhula ndithu, kumaona kuti akufuna kumanga dziko la Malawi, ali ndi ma interest anthu. So pachilungamo pake, ukandifunsa kuti mu zaka 6 zimenezi aphungu agwira bwanji ntchito yawo, ine nditha kunena kuti agwira ntchito mosiyanasiyana. Titakhala kuti mwina tikupereka average, ukhozabe kunena kuti maybe they were above average. Komabe ti pali zina zambiri. I think ndikapezanso mpata kuti ndilankhule kutsogoloko, ndikhoza kuyikapo ndemanga zanga, chifukwa chokuti ndinali ndi nkhawa nditaona kuti tukhala ngati tumachita lower ma standards. Kodi munthu amene akuyenera kuti azipita ku parliament azikhala otani? Chifukwa zimene zonso ndi zofunikira ngati tikufuna kuti nyumba ya malamulo yathu izikhala yokupsa, yokhwima, yokuti zimene, chifukwa amakambirana natu nkhani zofunikira. Some of my issues panopa itha kuonapo kuti pachisankho panopa pali padachosedwa ka ujeni kena kake mu ujeni, mu amendment ya parliament, Presidential, Parliament and Local Government Act. Ija imapereka mphamvu ngati ku Malawi Electoral Commission, yokuti Malawi Electoral Commission itha kupereka mwayi kwa anthu amalingana ndi ntchito zawo kuti akavotere malo ena. Ndi nkhani imene padakali pano ili mkamwamkamwa mwa anthu kuti kodi zikhala bwanji? Ndeti mayang'ana ma amendment, kuyang'ana ku constitution, kutani, kuonabe kuti aphungu amene akuti leroli pakuyenera kukhala dissolution of parliament, kodi ndiye kuti kambali kamene kaja kakonzedwa bwanji? Chifukwa kuti anthu amapanga estimate kuti kakhoza kukhuza mwina anthu 50,000 amene amalingana ndi ntchito zawo amakagwirira malo kumene mwina sadalembesere. So you can see ku importance of parliament and kuti iso ikhale yozindikira parliament iyo kuti kodi timapita kumene kokapanga zotani. Ndiye for me, kubwerezanso, yagwira mixed bag, yes. Chabwino, tathokoza kwambiri Wanda potiyambira moteromo. Apa tibwere kwa Charles Kajoloweka, ameneyi ndi mkulu wa bungwe lija la Youth and Society, YAS. Mwadzuka bwanji, Akajoloweka? Ndadzuka bwino kawero leya kumeneko? Ndadzuka bwino. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti nkhani ili pano mwayimva. Ngakhale imadukaduka, komabe ndithu mungalakwitse kuti mundipangire summarize mano ndikupambira naye. Unless ngati pali lina lomwe nakuti. Chabwino, kuchoka ku Youth and Society ko ku YAS, mukuona kuti parliament imene ikuthesedwa tsiku la leroyi yagwira bwanji ntchito yake mu zaka 6 zapitazi, makamaka poyimirira achinyamata? Ya, lero ndinene kuti tonse tikudziwa kuti parliament ndithu ili ndi magawo atatu momwe imagwirira ntchito zake. Ndithu malamulo aperekera udindo pa nyumba ya malamulo yambira ndikuonetsetsa kuti aphungu ndithu akuyimira zofuna za wanthu, kapena kuti representative function. Cholinga nchakuti ndithu maganizo a wanthu azitengedwa kupita ku parliament. Komanso pali nkhani ya oversight, kuti azikuwunikira ndithu makamaka mmene executive ndi judiciary igwirira ntchito zake. Cholinga nchakuti magulu amenewa onse ndithu azitha kufunsana mafunso oyenerera amene akugwirira ntchito. Ndipo chachitatu nkuyang'ananso kuti akupanga malamulo amene angathandizire kuchita chitukuko patsogolo. Ndiye tikayang'ana ma functions atatuwa ndithu, zaka 6 zapitazi ndithu pakhala zina zomwe zakhala zikuyenda bwino komanso zofoka zingapo. Tikayang'ana pa nkhani yokhuzana ndi oversight, mwachitsanzo, sitinaone ndithu kuti parliament ikugwira ntchito mmene ina kugwirira. Opposition ndithu, ngati muonesese ndithu bwinobwino, inali ofoka kwambiri. Even coordination ndi civil society ndi magulu ena ameneno angathandizire kupanga executive accountable zakhala zikuvuta kwambiri. Nde tikuona kuti ruling party ndithu, yomwenso ili ku executive, ndimene akhali kupanganso dominate kwambiri ku parliament, zomwe zapangitsa kuti even ma program a chinyamata ameneno akanayenda akanayenda kuti ayende bwinobwino, oversight yake ndithu yakhala yofoka kwambiri. Mukumbukira panali ma program ngati constituency technical colleges, pakati pa atukamba nkhani za NEEF, tukamba za National Youth Service. Mutati mukumbukire bwinobwino, National Youth Service inapangidwa launch kawiri. Inayipanga launch mu 2013, inapangidwanso launch Zaka 2 zapitazi zionetsa poyera kuti ndithu opposition iko ndithu kapena oversight role ya parliament ndithu sinali strong. Zikanakhala kuti ndithu zikuyenda bwinobwino, bwezi sitikuona ma programs amene awa ndithu kusakhala ndi tsogolo kusoka bwinobwino. Mukayang'ana mavuto amene takhala tikumana nawo ngati anyamata kumalawi kuno pa nkhani za ntchito, pa nkhani ya even ma budget ndi zina ndi zina, scrutiny ndithu bwinobwino ikakhala ikuvuta. Nde mwachidule ndinene kuti mukayang'ana nkhani ya oversight, ndithu sitinali tinali ofikapo mu zaka zapitazi, makamaka tikayang'ananso ndithu ama programs achinyamata. Tikafika nkhani even ya representation ku parliament, kuti achinyamata zaka zapitazi apangidwa represent one to one, pananso ndithu zofoka zambiri. Pano tinganene kuti no, parliament yapitayi ndithu inali ndi clear agenda ya chinyamata. Mutati muyang'ane makamaka mmene parliament yathu kugwirira ntchito, imagwira ntchito mma committees osiyanasiyana. Komanso tikudziwa kuti mu 2017 tinapanga establish timaitcha kuti youth caucus. Ngakhale youth caucus inakhazikitsidwa mu parliament, ilibe mphamvu ngati meneno ngati mene alili. Zomwe tikutanthauza kuti ngakhale youth caucus itakumana, itapereka maganizo ake ndithu, ma standing orders ake ku parliament sapanga recognize. Then inde ndi structure yomwe tinayo kukhala ngati ya chinyamata mu parliament muja, koma ilibe mphamvu yoti inoitha kupanga advance, kupanga kwaso kupanga influence meaningful youth agenda mu parliament. Komanso ma committees amene awo mu parliament ambiri ndithu sakupanga engage pa ma programs achinyamata. So youth agenda in parliament has not been a priority. Mukayang'ana zaka zingapo zapitazi, even committee ija imayang'anira ntchito za chinyamata ya social ayonso pita ikufoka pa nkhani yokhuzana ndi kupanga drive youth agenda. Ife tikanakonda ndithu kuti youth caucus ayipase official status in parliament ngati mmene ilili women caucus, cholinga chakuti ikhale ndithu ndi mphamvu ndi mandate yoti izipanga drive youth development agenda mu parliament muja, komanso izipangidwa allocate ma resources oyenerera, chifukwa chakuti ino ngati sikhala ndi that status ndithu singapeze ma resources oyenerera kuti igwire ntchito zake. Pomaliza, ndikambenso kuti nkhani ya legislative part ndi mbali imodzi yomweno ndofunika kwambiri tikafika pa nkhani zokhudzana ndi kulimbikitsa maufulu komanso kupanga advanced development ya chinyamata komanso magulu ena osiyanasiyana. Inde, taonapo ndithu kuti pakudutsa malamulo ambiri. I think ndi mbali imodzi yomwe ino parliament ikupita ndithu yapanga kwambiri. Komano mwenanso nkumafunsa kuti kodi pali malamulo ena ndi ena achinyamata amene no parliament imene yadutsitsa? Mwinanso mutati tifufuze bwinobwino, sitinapange kwambiri. Mwachitsanzo, tapanga malamulo ambiri kuyambira 1994 amene akukhudza magulu osiyanasiyana. Mukati mtengere azimayi, tikamba Gender Equality Act, tili ndi malamulo a ana, malamulo a anthu amene ali ndi ulumali ndi magulu ena osiyanasiyana. Komano palibe lamulo lomweno takhazikitsa ngati dziko lomweno likuyang'anira ndithu maufulu achinyamata. Nchifukwa chake ngakhale tikukamba zoti tilimbikitsa achinyamata tenge nawo maudindo osiyanasiyana mu nthambi za boma kapena even outside, zikumakhala zovuta kupanga enforce chifukwa chakuti tilibe malamulo. Mwachitsanzo, National Youth Policy ikumakamba kuti iyayi, at least pazikhala 30% representation ya chinyamata maudindo osiyanasiyana kuti limbikitse ndithu democracy yathu ndithu izipanga include achinyamata. Komano mutati muyang'ane kuti policy ili apo, 30% commitment, komano enforcement mechanism palibepo. Enforcement mechanism ndiye lamulolo. Ndefe tikanakonda kuti parliament ndithu iunike zinthu ngati zimenezo, kuti ma commitments amene tikupereka kudzerano mu policy mechanism zosiyanasiyana apangidwe enforce kudzerano ndithu mu specific legislation. Koma ndisindikenso pano kuti pali zina zina ndi zina zomwe parliament ndithu yakhala ikugwira zomweno ndithu zapindulira dziko komanso achinyamata. Mukayang'ana ma budget allocations ena ndi ena, ma strategic institutions, mwachitsanzo mukayang'ana bungwe lija la 30 seconds. La Loans Board. Akacholoweka, 30 seconds, mungopanga conclude ma Zikomo kwambiri. Mukayang'ana bungwe lija la Loans Board, Ndithu pakati pakhala tikulandira ndalama ndithu zooneka kuti achinyamata ambiri apindule kudzerano mu ma loans ngati amenaji. Komanso mukayang'ana ma institutions amene ali critical kwambiri, ma governance institutions ngati ACB ndi magulu ena, even National Youth Council of Malawi, takhala tikuona kuti ma resource allocation ndithu akukwera, zomwe zikutanthauza kuti parliament inali ndi chidwi kuti tionetsetse kuti achinyamata akupindula ndithu mu ntchito zake zomwe parliament ili nazo. Ndimire pamene poleya. Chabwino, ndathokoza kwambiri potiyambira moteromo. A Benedicto Kondowe, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Iwe wadzuka bwanji, Leya? Ndadzuka bwino. Potengera kuti lero tikulankhula ndi anthu ochuluka, ndizipereka 2 minutes kwa munthu wina aliyense kuti afotokoze kumbali yake kuti 6 years imeneyi aphungu agwira bwanji ntchito yawo. Ndili kwa inu a Benedicto Kondowe, mukuona kuti 6 years imeneyi aphungu agwira bwanji ntchito yawo? Zikomo kwambiri, Leya. Mwina kungopitiriza pamene Kajoloweka wasiyira, gawo limodzi limene ndikuona kuti aphungu a Nyumba ya Malamulo achita bwino ndi nkhani yokonza malamulo. Pali malamulo angapo amene anapasidwa mu nthawi imeneyi, kuphatikizapo lamulo limene likuyang'ana kagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu, Judicial Administration Bill, imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikusintha ndondomeko za kasankhidwe ka majaji ndi zina zotero. Koma ngakhale zichomwecho, ma regulations amene amathandizira kuti malamulo agwire ntchito yake moyenerera adapangidwe. Koma imene kuti Nyumba ya Malamulo yapanganso malamulo amene akutchedwa data protection komanso mental health, zimene zili zofunikira kwambiri. Prison Service Act nayonso yakonzedwa. Komanso panalinso kusintha kwa lamulo limene chinali chintchito chachikulu, limene timati Protected Flag, Emblem and Names Act, imene munthu dzina la president linali protected, that status inachosedwa. Komanso munthu kungoyankhula zina zake, panali milandu yonena kuti watukwana kapena wanyoza president. Komanso lamulo limene likuyang'ana Amalawi amene ali akuluakulu, Older Persons Act. Izizi ndi zina zimene malamulo amene Nyumba ya Malamulo yayesesa mu nthawi imeneyi kuti akonze. Koma ndikayang'ana mbali ina, nkhani ya oversight lakhala vuto lalikulu, kuti ino accountability ya parliament yakhala yofoka kwambiri, makamaka mukayang'ana nkhani ya ngongole. Ngongole zimangotengedwa, mabilu, ngati kuti ku parliament kulibe anthu amene kuyephera kulondoloza kuti kodi ngongole zimene zikutengedwa ntchito yake ndi chani. Ndi chifukwa chake mwina ngongole zakhala zikuchuka kwambiri mu nthawi imeneyi. Komanso panali nkhani ya labor export, Amalawi kupita ku Israel. Mukayang'ana muona kuti zinangofera mmalere, panalibe oversight yeniyeni kumbali ya Nyumba ya Malamulo kuonesesa kuti ndondomeko zimenezi zikuthandiza Amalawi. Takhala tikuonanso ziwawa zikuchitika kwambiri, kuphatikizapo zimene zinachitika posachedwa zimene zimakhuza anamiwa. Muona kuti ku Nyumba ya Malamulo tili ndi committee imene imayang'ana za security, defense and security, komanso Legal Affairs Committee. Mukayang'ana ma standing orders, mphamvu zimodzi zimene Nyumba ya Malamulo ili nazo ndi zoyitanisa, pa Chingerezi timati subpoena powers, koma sitinaone makomiti amene wawa kuwayitanisa a Inspector General of Police kapena a commander kuti akafotokozere kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Tinenenso kuti opposition nayonso performance, ndigwirizane ndi akadziwa kuti inavutirapo kwambiri, chifukwa anakhazikika kwambiri kukanganirana mpando kusiyana ndi kutumikira Amalawi. So zimenezo zinapangisanso kuti opposition influence ku parliament ikhale yovutirapo. Ndinenenso kuti panali Termination of Pregnancy You have 30 seconds. You Yes, have 30 yes, seconds. imene imayang'ana maufulu a azimayi. Tinaone progress ina iliyonse pa gawo limeneyo. Ndiye mkandifunsa summary yanga, nditha kunena kuti ndi mixed bag. Pali zina zazing'ono zimene zayenda bwino, koma imene Amalawi ambiri akudandaula ndi nkhani yonena kuti parliament inagwiritse ntchito mphamvu zake za oversight, zimene zapangisa executive kumapanga zinthu zina zosayenerera zimene Amalawi akhala kudandaula nazo kwambiri. Tathokoza kwambiri, Benedicto Kondowe, kutiyambira moteromo. Ndibwere kwa Wanda. Tikuyembekezera kuti ike apangenso add anthu ena pa line pathu pano kuti tilankhule nawo. Akuti opposition mu zaka 6 zimenezi inali yofoka kwambiri, mukulankhula kwa Benedicto Kondowe komanso Charles Kajoloweka. Chinanso chimene ayankhula, akuti zikuoneka kuti aphungu sanali ndithu patsogolo poona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino, oversight nditero, mu dziko lathu lino. Komanso akamba nkhani ya defense. Ukhoza olankhulapo zotani pa amene alankhulira Benedicto Kondowe komanso Kajoloweka? Ndikugwirizana nawo kwathunthu Akajaloweka komanso Akondowe kuti sitinganeneretu kuti mwina asadagwiretu ntchito. Ati ayankhula zambiri, kuwayamikira kumene anachita bwino, komanso Malamulo okhazikitsa. Yeah, malamulo ambiri ndithu. Mpaka pano President akhala posachedwa pakusayinirabe ma bills ena kuti asanduke malamulo achokera ku Nyumba ya Malamulo komweko. So kumeneko zimaoneka ndi zimene bwino. Ku oversight ku, inenso I agree 100. Parliament ili ndi mphamvu yoyitana anthu kukafunsa mafunso. Now, apart from kukhala ndi mphamvu imeneyo, sometimes even mayankho amene amakapereka kumene koko amaoneka kuti anthu aja ndi anthu ozindikira bwinobwino. Akafunsa mwina kuti kodi ndalama zimayenda bwanji ku bungwe lanulo, makalata zoti ndalama zimene zimayenda mugwise ntchito, kumene zimakhalira bookkeeping. It's simple bookkeeping, basic bookkeeping, kuti you need to have documents, supporting documents for my expenditures. Anthu aja amakhala kuti these, some of them are chartered accountants, they understand these things. Akapita kumene kuja kumwe amakayankha, "I will do better next time." You understand it? So it's like kuti palibe no mphamvu ina nokuposa pamene popono. So yes, they have the power to summon these people. Anthu aja akapita kumene kujaku, basi, amakangoayankha the usual things, basi, nkhani zimatha choncho. So I think mbali imeneyoyo, ngati dziko timene atikhale ndi chidwi, because timaona maiko anzathu aja, and maiko anzathu aja zimachita kukhalanso penanso mwinanso in a public domain. Akamakumana, akayitanisa kumene kuja, kumaonera ma TV, chanchani, kuona kuti anthu aja akufinyidwa, nkuonesesa kuti Kuti kufotokoza. Ali pamaso ndi pa aphungu. Yes, they are accounting. They must be accountable to Amalawi kudzera ku Nyumba ya Malamulo. So mbali imeneyi tikuyenera kuti tichite bwino, chifukwa anthu ena amaderera, amayiderera parliament ija. Aperekapo zitsanzo za anthu ena amene akatha kuyitanidwa kukafunsa mafunso malingana ndi imene agwirira ntchito, because amagwira ntchito m'malo mwa Amalawi. Tichite bwino kumeneko. I agree ndi zimenezo. Chabwino. Mwadzuka bwanji, olemekezeka Mark Botoman? Adzuka bwino kaenleya. Tadzuka. Pali nkhani ina imenenso Wanda wangoikhuza posachedwa pompa. Imeneyo ndikukhulupirira zokuti nanunso munali mmodzi mwa macheya mu komiti ina ku Nyumba ya Malamulo. Inu muku mwamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe ya Charles Kajoloweka. Inu panokha, personal assessment, mukuona kuti mwagwira bwanji ntchito ngati aphungu a Nyumba ya Malamulo, a service to your constituency as well as to the nation? Zikomo kwambiri, Leya, komanso ndathokoza Akajoloweka komanso Akondowe, komanso Wanda chifukwa cha assessment apa, very fair assessment, I must say. Koma ndinene kunena kuti choyambirira ndibwereze mwina zimene anena Akajoloweka, kunena kuti parliament ili ndi nthambi zitatu kapena ntchito zitatu zoyenera kugwira: oversight, kapena kukhala m'makomiti muja kuwunikira zinthu zosiyanasiyana za boma, komanso kuwunikira anthu, imene ngati representation, komanso kupanga malamulo. Kwa ineyo, assessment yanga ndiyonena kuti mu zaka 6 zimene zapitazi, parliament yakhala ikugwira ntchito zambiri komanso zofunikira kwambiri. Ineyo ndinene kuti ndili ndi mwayi woti ndinakhalaponso cohort ina ija yomene inayamba 2014. Of course, ine najoina 2015 mpaka 2019. Pa parliament iyi imene ikutha leroyi, ndaona kuti panali ma members ambiri amene anali ndi chidwi kwambiri kukhala kumachita participate ma debate osiyanasiyana m'parliament muja. Aphungu ambiri anali oti ozindikira kwambiri pogwira ntchito yawo, pochita participate mu zosiyanasiyana. Ndipo nkhani ya magawo amenewa atatuwa, Akajoloweka anena bwinobwino, afotokozera bwinobwino mmene zimagwirira ntchito. Ine sindibwereza zimenezo, koma ndingonena ndi mmene ndayionera, ndi mmenenso ndakhalira ndachita participate. Kumbali ya representation, mwakhala mukuona kuti mamembers ambiri mparliament muja akhala akufunsa mafunso ku maunduna osiyanasiyana. Kuyimirira madera awo ukachitika zinthu zovuta, makamaka tiyerekeze ngati ma cyclone, aphungu anali oyambirira m'parliament muja kufotokozera za zovuta zimene akukumana nazo m'madera mwawo. Kumbali ya kuchita participate mabilo osiyanasiyana, ena ndi amene afotokozera akondowe, ma aphungu anatenga mbali kuchita scrutinize mabilo amene akhala akubwera m'parliament muja ndi kuwadusitsa. Mabilo ena ndi amene akugwira ntchito, ndingoti malamulo ena pakali panopo ndi amene akugwira ntchito pakali panopo. Mwachitsanzo, malamulo oyendesera zisankho, parliament iyi ndimene inakhala ili patsogolo kwambiri kuonesesa kuti malamulo oyendesera zisankho akhale oyenerera komanso okomera Amalawi. Kupatulapo, takhala ndi ma money bills, ma money bills okhuza ma project osiyanasiyana, ma project a misewu. Mukuona misewu yambiri imene ikulambulidwa kapena ikukonzedwa ngati mulilongwe muja, kandi Makanjira, kandi misewu yosiyanasiyana imene yakhala ikudusa m'parliament, kuchita scrutinize ma money bills ndikuonesesa kuti boma langongola ndalama kapena latenga ndalama zoti igwiritse ntchito mnjira zosiyanasiyana ngati za mdziko lino. Komanso ndi parliament iyi, mutha kundivomereza kunena kuti ndi parliament yoyamba imene inayimikika ndithu kutengera parliament kwa anthu, taking parliament to the people. Kwa nthawi yoyamba, leya mukumbukira kuti a speaker a nyumba ya malamulo anachita convene parliament on the open space ku Dedza Stadium. Pepano, olemekezeka, you have a minute, you have a minute to conclude. Yeah, I think ineyo ndiphungu. I know, I know, I know. Akachoweka mnapasa pafupi 5 to 6 minutes. Ndimafuna ndingofotokozera pamenepo kuti ndi parliament yoyamba ine inakhala ndi chidwi kwambiri kutenga parliament to the people, kuti anthu kunja kuja aone kuti mkati muja timapanga bwanji. Ku nkhani ya oversight, Honorable, Zonadi panali I know kuti honorable, zambiri kuzipanga. Honorable, Tinayenera kupanga point of order, point of order, honorable. Is it in Wait a order? minute, let Is me it on finish. order? Is it in order kuti ko speaker kunena kuti muli ndi 1 minute and inuyo mukukana? So honorable, tifati ndi anthu ambiri oti tiyankhule kuliso. Yeah, wonder, yes, but let me just finish my point. Okay. Akuti inali parliament ya makani yosamvera speaker. You have a minute to No, conclude. I wonder ashado kwina kwake. Koma anyway, ndimafuna ndinene kuti ku nkhani ya oversight, ndinde panali zinthu zina zimene tinayenera kuzipanga ngati makomiti osiyana, makamaka ya oversight ku makomiti osiyanasiyana. Koma mudziwe kunena kuti tinali ndi ma issues ambiri makomiti osiyanasiyana amene have been dealt with ndithu and rested within this the 6 years we've been in parliament. Makomiti onse, ma chairman ambiri, ma chairpersons ambiri a parliament have been very active kupanga react ku zinthu zosiyanasiyana. Komiti yanga imene ndakhala ndikupanga chair, and I was privileged to chair this committee for about 3 years, zabwino zambiri anthu sakudziwa, koma komiti yanga yakhala ili patsogolo kwambiri kuonesesa kuti ma audit akhale up to date. As I'm speaking now, ma audit athu ali almost up to date, and we worked very hard to ensure kuti dziko linolo livomereze kuti likhale ndi auditor general. Tinalibe auditor general for 6 years, 6 good years. It is this parliament and just last year imene through my committee, public account, tinayenesesa kuti boma lichite appoint a substantive accountant, auditor general amene alipo pakali pano. Amalizatu 5 Apart from minutes that, jamaifuna the ichi. last point, apart from that, mudziwe kuti ma members aja ali makomiti osiyanasiyana, regional committees, continental committees and global committees, and have been very active on the global level and on continental level. Myself, I've been secretary general of AFROPAC, Africa Organization of Public Accounts Committee, where I have made significant impact on the continent of Africa. So muone kuti ngakhale tikugwira ntchito zathu kumalawi kuno, tikuthanso kuyimiriranso dziko lino. Olemekezeka, Magawo olemekezeka, tamva mmene mwalankhulira kuti mmene mwachitira zabwino zabwino. Do you regret kuti pali zinthu zina zimene mmayeneka kuchita ngati parliament koma simunachite musanapite? Ya, zona panali pali zinthu zambiri zimene mina make tinayenera kuchita. Nkhani imene yabweresa Kondowe, nkhani ya ngongole, nkhani imene jayo tinayenera kuyiunika ndi chidwi ngati parliament, chifukwa dziko lino is being choked, or government is being choked ndi ngongole zosiyanasiyana, makamaka ngongole zimene zimatenga kunja. Is of course it's not just Malawi. If you check ma information imene ili ku African Union, you will find kuti Africa panopo it's almost 88.6 billion that tatenga as combined, imene tatenga ngongole, and Malawi is one of them. Ngati parliament tinayenera ndithu kuchitapo chidwi, kukhala ndi machawi mapadera kuti mwina ngongole zimenezi tisapitirire kutenga Chidule ngongole tinene zambiri. kuti Koma mwalephera, mwalephera ngati nyumba ya malamulo kupanga control Sitinalephere. kabwerekedwe ka ndalama. Leya, tinene kuti sitinalephere, koma tikanayenera kuchita improve from where we started. Tinene kuti issue imeneyi ndi issue yaikulu kwambiri, and even this coming parliament, the cohort that is coming after September ikuyenera kuwunikira kwambiri ku nkhani za ngongole zimene zikupanga Chabwino. chongo kwambiri as a country. Tathokoza kwambiri a Mark Botman chifukwa chotenga nawo mbali mu program imeneyi. Tikuloleni kuti mupite mukagwire ntchito zina ku constituency. Zikomo kwambiri. Kapena Wanda, uli ndi chilichonse chowayankhula Botman asanapite? Ah, kufunsa munthu kuti kodi mwalephera, sangavomere, ambiri amakana. Komano ngati ntchito ija sidatheke, mutha kupeza mawu osiyana otsutsana kuti kodi kusapangikako kunali kuti ndi chani. But ino ifeyo tasankha kuti adalephera mbali ina. Edi. Savomera, koma ifeyo tikuti aweruza ndifeyo. Honorable, pali mbali zina mwachita bwino ndithu, very good. Pali zina simunachite bwino, munalephera. Nde kuti tikatere we are fair. Tizingosiyana diplomacy ya kodi liwu labwino ndilitiro. Chabwino, mukhale ndi tsiku lopambana. Ndakuvomerani, chabwino. Zikomo kwambiri. Musangalale ndinu. Thank you, thank you so much, but thank you so much for letting me in the program. You're welcome. Welcome. Thank you so much. Zikuoneka kuti Amalawinso kunjaku akonzeka kuti atenge nawo mbali mu programuyi. Wadzuka bwanji, Bernard Muhoni? Ah, lene ndadzuka bwino, kaya kumeneko? Ah, ndadzuka bwino. Talankhula ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino, tiyambire inu, dzina liti? Ya, ine ndine Vincent Simba. Ya, ndimakhala ku kuno ku Mzuzu, mu location ya Katawa. Chabwino. Nkhani ndi imeneyi, mukuiona bwanji? Ah, nkhani nekuti ife chiyembekezo chathu pa mene yathe apanga dissolve kuti ni parliament ya inalipo, ma parliamentarians onse amene achokawo, nekuti poyamba nekuti analipo asanathandize, chifukwa kuti anthu awa vuto kuti sananga anthu okhazikika kwenikweni. Mkangano umachuka kwambiri pakati pawo. Mkangano mwawo muja mapeza kuti ife Amalawi sikuthandizika. Makuti apange chinthu chimodzi choti athandize ife Amalawi ngati mtundu wa Malawi, tithandizike chifukwa aphungu athu zimakanika, ngozi zinakanika, sanathandize pang'ono chifukwa sana anthu okugwirizana, okugwirizana pa iwo okha ma parliamentarians. Ndi pananso povuta kuti athandize ife Malawi chifukwa cha mikangano yawo ya iwowo. Makamaka mbali yake nanga simakhala opposition ndi ruling, nde munena tiwo? Makamaka kuti tine kuti apa nditi tine konsekonse boma parokha lakhala lilepha kupanga perform chifukwa choti inalibenso upangiri wa boma umene usoka mbali zosiyanasiyana. Ngati kuja iyo boma parokha likhale azigwirizana, komanso ma a opposition nawonso amene azipanga zinthu kuti pamene boma limakanika kupangapo azilisusa, kumaliongolera. Ndiye malo moti aongolere bomalo, iwo makhala kukanganaso kwa ukhaso yonseyo, ngati mene uja na DPP kandi achani ndi zipani zinazi a opposition osagwirizana poko, ndiye kana panga bwanji ta azikanga tikuchithandiza boma? Singatitheka. Nde Bernard, mwina asanapite, akuti sanachite zoyenera iyayi. Timafuna adziwe kuti mbali yake iti imene anakakonda aphungu amenewa atagwira ntchito kuti iwo afike pokhutira kuti iyayi, aphungu athu agwira ntchito mu zaka 6 zimenezi. Makamaka ndiye kuti makamaka pofunika kwambiri ndi kuchosa mavuto tinawisa Malawi. Zimaoneka kuti pa nthawi yonse yakhala mboma anthu awawo amene aboma kandi ku opposition awo, nkhani yonse kapita kandi ku parliament komakambirana, nkhani ambiri makhale okomera iwo. Imene pachikhalidwe chaife Malawi palibe chimene tithandizapo. Chabwino, mwina tingomaliza ndi awa pang'ono, leya ndikhale nthawi yapita mwina chamba. Just 30 seconds. Okay, ine Gift Singini kuno Ukatawa. Nkhani muiona bwanji noyo? Ah, nkhani kwambiri yayikulu ndonena kuti aphungu athu awawa kwambiri kunali kuti amangokokera kwa iwo, kuti ndalama, chuma chimapita kwa iwo, osati kuthandiza ife Amalawi. Ah, Nde chiyembekezo chotani kumwe akubwera for after 16 September? After 16 September tifuna kuti aphungu adzakhale kuti athandize ifeyo Amalawi, osati aziza zikokera kwa iwo chumacho ayi. Tifuna chitukuko ifeyo. Chabwino Leya, malinga ndi nthawi tingothera pamenepo. Chabwino, ndathokoza kwambiri Bernard. Mphatso Mbang'ombe, wadzuka bwanji? Ndadzuka Leya, Blantyre ko mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Mwamsangamsanga, tacheza ndi anthu amene uli nawo kudowako. Pano ndili ndi munthu mmodzi, ndili pa stolo za Pamponera. Choyamba tikudziweni dzina licha. Ndine Gift Mwale. Chabwino, nkhani ndi imene mwayimva kunena kuti apa tsopano aphungu akhale kuti malire awo afika. Inu ngati nzika mukuona kuti agwira ntchito bwanji aphungu ku Nyumba ya Malamulo mdziko lino? Pali ena analotipereka, koma panali ambiri amene mwina samatipereka, zimene zimapangitsa nena kuti zambiri zimene timafunika nayo kuti iwo ngati ma MP onena kuti akuvomereza, amavomereza zinthu zina zimene zinali zanena kuti zosafunikira kwenikweni, zimene mwina sizingathe kumanga dziko lathu lino la Malawi, chifukwa kwambiri kunali kunena kuti mmene iwonso nthawi inake mmene akugwirira ntchito, zikuonetsa kuti ma MP ambiri sanali accountable kapena sikuti akhala transparent, chifukwa chanena kuti ngakhale ndalama zimene mwina amalandira iwo enieni ngati CDF kumene, iwo sala accountable, chifukwa mwina anthu ambiri amataka amagula katundu amene amapititsa ku constituency azimakhala ngati kuti ndalama zake zikuchokera mthumba mwawo, osapititsa or even delivery note or kupititsa any document kuti akhala accountable pa ndalama zimene iwo akulandira kuchokera ku parliament. Zimene zozo ndimaziona kuti sizimayenda bwino madera ambiri, moti kuti ma MP ambiri kuti apange kuti akhala accountable pa ndalama zimene mwina amapanga allocate, ndi zinthu one kuti ambiri akhoza umapezeka kunena kuti sangathenso kubwereranso ngakhale ku parliament, chifukwa chonena kuti sanagwire ntchito yawo bwino. Koma pali ena amatheka one kuti amachita bwino, koma magawo ena amene mwinanso iwowo eni ngati ma MP ambiri samathanso kupanga engage community, chifukwa iwo amapanga represent anthu amene ndi akumudzi, koma kuti afunse zimene iwo akufuna kuti akapangira chani kapena kuti zimene akufunika onena kuti akalankhule ku parliament, samatha kukhala ndi mwayi onena kuti akakumane ndi ma constituents ndikuwafunsa zonena kuti kodi afuna onena kuti pakufunika ndi chani, kuti ambiri kuti akhoza kupereka ngakhale feedback ya zomwe anatuma kapena kuti akhoza kukapereka feedback kumudzi, sizimatheka zimenezo, zimene zimaonetsa onena kuti sanali transparent komanso sanali accountable, samagwira ntchito yawo bwino. MP amene ationena kuti amagwira ntchito yake bwino, mafunizira onena kuti amenewo ndionena kuti ndi anthu amene onena kuti anthu akhozanso kuwavotera kuti akhalenso pa mpando, koma amene samachita bwino, amenewo zikhala zowavuta kuti akhoza kubweranso ku parliament, pasama sanali onena kuti anali ku parliament ndi cholinga chonena kuti akathandiza anthu, koma kuti kwambiri kunali onena kuti azithandiza iwowo eni. Kotero kuti pachifukwa chimene chocho nganena kuti boma kapena kuti dziko silinapindule kwambiri ndi anthu ngati amenewo, zimene zonse onena kuti anthu agwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo povotera anthu amene akhoza kukhala othandiza, zimene zikuonetsa onena kuti ngati nzika tikuyenera kuti tikagwiritse ntchito mphamvu zathu pofunitsitsa onena kuti tichite bwino kuti dziko litukuke kupita patsogolo. Chabwino, ofika pa 16 September kupita kutsogolo, inu chiyembekezo chanu mukuyembekeza Nyumba ya Malamulo yoti idzapange chani kwambiri? Kwambiri ndikufuna onena kuti kapange focus kwambiri pa zinthu zimene ma essential services ngati health, education, energy kapena kutinso agriculture, komanso infrastructure. Zimene zozo zikufunika onena kuti aonetsetse onena kuti zimene zozo adzazitenge ndithu serious, amene onena kuti zinthu magawo ngati amene wawa zikufunika onena kuti ndithu padzakhale ndithu ma MP amene adzakhale odzipereka kunena kuti zimene zizi zidzakhale zinthu zonena kuti zikupindulira nzika za dziko lathu. Chabwino Leya, ndimene ndachezera ndi nzika imodzi imene yayikirapo mlomo kuno kudowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri Mphatso Mbang'ombe. Kumulanje, Gresham, wadzuka bwanji? Tadzuka bwino, ka inu ku Blantyre kuli bwanji? A ku Blantyre kuli bwino. Tacheza mwamsangamsanga ndi Amalawi amene uli nawo. Ya, ndi munthu mmodzi kuno kumulanje kuboma. Mwina choyamba tiuzeni dzina. Ine dzina langa ndi Mike Banda, kuno kumulanje. Chabwino, nkhani mwayimva mwa mango mmango, tatiuzeni maganizo anu. Choyamba tikambe kuti ndi program yochititsa chidwi kwambiri, imenenso ndiyofunika kutengera kwa ifeyo ngati ma citizen kapena kuti anthu amene timavota. Chiyamba ndikambe kuti ulendo wa ma MP wathu unali ulendo osakanika kwambiri, mmene afotokozera anthu ena kuti unali zochitika zosiyanasiyana. Chiyamba tikambe za kapena tikhoza kubwera mbuyo pang'ono kukamba komwe inayambira parliament. Tikhoza kukamba kuti imene parliament yathu inkayamba, nkuti chipani cha DPP chitaluza masankho nkhwanga achibwereza, zinaonesa kuti MP ambiri anabwera mu community kapena kuti ma constituency awo ali amkwiyo kuti zitenga ngati kuti alandidwa boma. Kapena mbuyomu timaona ngati achinyamata, timayembekezera kuti akuluakulu atipangire malamulo, akabwera atipatse ife tizowasatira, zimene achinyamata sanapindule chifukwa anali anthu odikirira. Koma chosangalatsa nchakuti panopa tikuona sono achinyamata ambiri, taona ku Evening Times, taona achinyamata ena akusiya ntchito kuyamba kwajoina politics, zizindikiro zakuti parliament imene ikubwera ikhoza kukhala sono katika mankhani wa policy makers, achinyamata akhoza kutenga nawo gawo chifukwa kuti alowa mu system, zimene zikuonesa kuti kapena zikhoza kuchita bwino. Chomalizira kwambiri ndi nkhani yokhuza Mwina tilekezere pomwepo chifukwa cha nthawi. Ndithu nthawi ikuoneka kuti sili kumbali yathu. Napasa 3 minutes, ndithu alankhula 3 minutes amenewo. Okay, zikomo kwambiri. Azikomo, ndathokoza kwambiri, Gresham. Zikomo, zikomo. Kulankhula ndithu kwa Malawi kumeneko. Olemekezeka Mary Navicha, mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaeno, madam. Ndadzuka. Mwamva mmene alankhulira Malawi, mmene mwagwirira ntchito ku Nyumba ya Malamulo. Inu mukutipo chani? Makamaka mulunjike madera awiri. Kumbali ya opposition anena kuti yayi, inaonetsa kuti inafoka kwambiri. Ndikukumbukira bwino lino nthawi inake munanyamula mpando uja wa leader of opposition. Komanso kumbali ya amayi, mukuona ngati kuti mwachita bwanji mnyumba ya malamulo? Ndikupasani 3 minutes. Zikomo kwambiri. Ndipereke moni wa maono kwa onse amene ali pa panel. Kumbali ya amayi tachita bwino, koma sikwenikweni, chifukwa chona kuti amayi nyumbamo anali ocheperapo. Matsokanso pakati apa tinadzakumana ndi COVID-19 imene sinatitsitsira chiwerengero cha amayi. Tinawezako amayi angapo, tinawezakonso amayi ena chifukwa cha nkhani zakukhoti, za zisankho, zonsezo zinatiphinja kwambiri. Nyumba muja tinatsala amayi ochepa, amayi 40. Nde yakwana nthawi yoti mwina ayankhuleko ma issues okhuza amayi, zimakhala zotivuta. Mmadziwa nthawi zonse kuti gulu limene lili lochepa limakhalanso lochepa mphamvu. China chimene chinativutanso kwambiri chinali choti azibambo ambiri amene anali mnyumbamo samatimvetsetsa ife ngati amayi. Nthawi zambiri zimayi akayima, maona akukuwidwa, "Ule iwe, khala pasi, ule iwe, onani chiwigi, onani chidiresi." Zinthu ngati zimenezo takhala tikuziyankhula ndi mabungwe kuti zikuyenera zithe, chifukwa tizimbe nkhanza kwa amayi mnyumba ya malamulo. Ndipo mabungwe anapanga register ndithu kuti nkhanza zimachitika mnyumbamo kuchokera kwa aphungu ena achizibambo. Ngakhalenso aspika nyumbayi anadzudzulapo ndithu na kuti zinthu sizikuyenda bwino, azimayi akuyenera kupatsidwa mphamvu, kupatsidwa ulemu, komanso kulandira treatment yofanana ndi azibambo akakhala mnyumbamo. So izi zinali zobekera zimene amayi anakumana. Koma amayi tokhatokha kumbali yathu tinayesetsa kulimbikitsana, tayenda ma constituency mu kupanga misonkhano yolimbikitsa anthu ya zitukuko, mosayang'anira zipani, koma kugwira ntchito limodzi ngati Women's Caucus. Ndipo izi zidzathandiza kuti amayi ambiri achita chidwi kufuna kuyima nawo pa chisankho chaka chino. Ndikukhulupirira kuti parliament imene ikubwera ikhala ndi amayi ochulukirapo. Ndichokhumba changa kuti mwina amayi atafika 100 mnyumbamo zikhoza kutichitira ubwino, ndekuti representation ya azimayi ikhala ndi mphamvu. Kumbali ya opposition, ku opposition tinachita bwino, ngakhale ena akuona zofukapo ndi apo, koma tinayesetsa. Mavuto amene timakhala nawo nthawi zina nalionena kuti anzathu amene anali aboma anali ndi majority. Nthawi zonse timadziwa kumene kuli majority kumakhalanso mphamvu. Panali ma bill ena amene mwina timaona kuti ndiosakomera Amalawi, koma chifukwa choti aboma bill ayifuna, amatha ndithu kupanga mphamvu zonse mpaka na bill yokulusa. Mationapo inu tikutuluka mnyumba muja kunyanyala kuti, "Ah, ichi ichi chabwino, ifeyo manamba athu ndiochepa." Koma sitikugwirizana nacho chifukwa nchosakomera Amalawi, kuphatikizapo ngongole zikuluzikulu zimene boma limatenga, zimene timaona kuti ngongole izi ziwononga dziko, ngongole izi zisokoneza, zimene zija timatha kukana. Koma chifukwa choti zathu ali ndi majority, amatha kukakamiza chilichonse chimene akufuna ndi kumadutsitsa mmene muja zinthu zona kuti zizunza dziko, ziwononga dziko. Chimene chichi tachidandaula, ndipo tikabwerera tikuyenera tikaonekerenso malamulo athu, nakuti pakakhala malamulo ena oti aphinja, tisamangotengera poti majority yatero, ayi. Tikudziwa ndi malamulo a democracy, koma tizikhaso kuyang'ana welfare ya Malawi. Anthu amene amatituma kukayimirira ku parliament ndi amenenso tikuyenera kuwamvetsetsa kuti kodi chimene tikudutsitsachi chiyachitira ubwino. Tadutsitsako zinthu zina ndithu zomvetsa chisoni, zona kuti sizinayenere kuchitika choncho. Ndiye tikuyenera kupanga improve ngati dziko, ngatinso nyumba ya malamulo. Olemekezeka Wanda here, ndimati ndifunse nawo funso. Panali nkhani ija ya kuulula chuma chimene muli nacho inuyo ngati aphungu, declaration of assets. Mwa aphungu ena ndithu 30 anapezeka kuti sadanene, yeti ndi lamulo limene lili nyumba ya malamuloyo kuti ngati uli phungu ukuyenera kuti uziulula chuma chomwe uli nacho. Inuyo amene mapanga malamulo mene mujamu kuti ena tonse tizitsatira kunja kuno, nkusama inuyo nkusasatira lamulo lanu lomwe, muona kuti zimamveka bwanji kunja kuno? Tiziyitenga bwanji nyumba imeneyi, nyumba ya malamulo mmene timayinenera mchichewa, koma ikulephera kutsata even lamulo lawo lomwe, mpaka na phungu 30 mapezeka Kumaziteteza. Kupezeka kuti mwina timayembekezera kuti aspika achita act, koma ayi ndithu, mpaka na parliament ija tiutseka lero. Mumuona tipamve bwanji pamene popo, olemekezeka? Kawiri kawiri imene zimamvekera kunjaku ndi momwe zinthu zikuchitikira mkati zimasiyana. Ndi chifukwa chake parliament ulendo uno yapanga introduce program ija ya parliament kuti ifike kumudzi, parliament kuitengera parliament kumudzi, kuti zina zochitika mkati muja anthu azimva mvemvemve chenicheni, kusiyana kuti akotanga kumva ngati ma rumours. Nkhani inalipo yoti aphungu ena sanapange declare ma assets awo. Ine nali mu commission of inquiry imene ima aphungu amenewa kuti chifukwa chani sanapange, koma kafukufuku wathu anaonetsa kuti aphungu ambiri anapanga ndithu declare, koma mavuto amene anali nawo ena anali oti anachedwa, anaphwanyitsa ma date. Let's say kuti kutseka pa 30, ena amakapanga submit pa 30 pomwepo, ena amakapanga submit pa 1, amachedwa. Komanso anzathu a asset declaration analibe dongosolo lenileni lochita collect ma forms, makamaka kuma district. Anthu ena anachita submit kuma district, koma kuti zichoke ku district zipite ku asset declaration zinachedwa, zimavuta. Kunalibe ndithu ndondomeko yabwino yotolera ma documents. Imene iso inali weakness imene inalipo ku ODPDP. So mavuto chabwino. amene Mwina, wawa mwina pepani chifukwa cha nthawi, olemekezeka, ndikhala ngati ndakudulani. Akajoloweka, muli pa line pa? Yes, Leah. Yeah, just a minute, tasala ndi a minute 30 seconds yeniyeni. Asanapita Mary Navicha, pali zina zimene munazigwira zowakhuza, mwina mutha kukhala ndi cholankhula kwa a Mary Navicha. Yeah, zikomo kwambiri, Leah. And Honorable Navicha, na mafuna ndi nene kuti pali zinthu zitatu zomwe nofuna tikanaziwunikiranso. Choyambirira, nakamba kale kuti tikhale ndi strong youth agenda mu parliament, pafunika kuti tipange formalize youth caucus yathu, ikhale pa status ngati imene ilili women caucus. Chachiwiri nchakuti parliament yathu Malawi kuno ndiyodula kwambiri kuti ipangidwe access ndi anthu, ma stakeholders. Mukatengera kuti stakeholder apange convene even just 15 20 members of parliament, it's almost impossible, kutengera ndi ma demands amene no amafunika kuti tikuti tikumane ndi ma members ngati Hello? Yes, Akajoloweka. Okay, yeah, zikuoneka ngati achokapo, koma mwamva nkhani imene ndithu akambayo. 30 seconds, mwina you can just respond to that. Nkhani imeneyo ndayimva. Akukamba kuma kuti ma stakeholders kuti akumane ndi ma members of parliament zimakhala zovuta kwambiri chifukwa cha ma demands. Koma ma demands ofita amabwera chifukwa choti aphungu ndadyera, ayi. Koma phungu kuti mukamutenge ku constituency kwawo kumudzi, amafuna fuel kuti akafike ku Lilongwe. Phungu kuti akapeze malo ogona, zimene zimafunsidwa ndi zokhazo. Sikukhalanso makosi ena onena kuti mwandiyitana, ndipatseni ndalama, ayi. Nde ma stakeholders ena amene ali ochepekedwa amafikira ndithu nthawi imene tili mu session. Tikakhala kuti tili ku parliament, amatha kubwera una kuti tatengerapo mwayi kuti aphungu atikatenge ku constituencies, zikanakhala zodula, koma chifukwa choti ali konkuno, madzulo tikumane nawo umene ukatotero, timatotero tikatuka parliament 5 o'clock, kukakumana nawo, kupanga zinthu zonse zimene akufuna, kaya ndi kukambirana mabill, kaya ali ndi business ina parliament, timatha kukambirana bwinobwino. Sitinapezeko stakeholder wina akulephera kukumana ndi aphungu chifukwa chochepekedwa mthumba, ayi. Aphungu amakhala available nthawi ina iliyonse. Even lunch timatha kupanga sacrifice kuti sitipita ku lunch, tiyeni tikumane ndi stakeholder mmwambamo muli ma offices athu. Dina timatha kukumana nawo, weekend ngati angathe amatha kukumana nafe. So ndimafuna ndithu ndine kuti asachite mantha, tilokonzeka kuthandiza parliament, kubweretsa youth caucus monga tabweretsera Koma, women koma caucus. Simamaliza, mubwereranso? Eh, ifeyo tikubwerera ku parliament pa Mubwerera. 16 September, osakayika. Ndipo majority ya aphungu abwerera ku parliament ulendo uno. Akutero tuwanda. Mbuyomu amabwerera 30%, koma this time around tili chikhulupiriro kuti aphungu almost 70% abwereranso ku parliament. Chabwino, tikuthokozeni olemekezeka, tikufunirani zabwino zonse. Zikomo kwambiri, mayi Leya Malekano, komanso anzanga onse muli apa, zikomo. Zikomo kwambiri. Nthawi yapapa ndi Wanda yatithera kwambiri. A Benedicto Kondowe, muli pa line pa, just 10 seconds, mwina mawu anu omaliza, 10 seconds yeniyeni, ndayika timer. Apita. Apita. Wanda, mawu ako omaliza, 30 seconds. Kufuna kuti phungu azingoziwa kuyankhula kapena kuwerenga Chizungu si chokwanira kwa ineyo ya. Tikanayika ndithu ma uje, Chizungutu ndi chiyankhulo. Ma standards. Yes, Chizungu ndi chiyankhulo, sichimayiza nzeru ya munthu ya. Koma kuti ike ma standards kuti aziziwa chani, azikhala kudziwa chani, akuziziwa chani. Ndikuona ngati kumene kuku kuzipita anthu ozindikira, sangoti wasuwa chochita ndikukakhala phungu, iyayi. Chimene mmene mmapangiranso anthu, tikasuwa zochita ndikukakhala mbusa, ndikukakhala prophet, iyayi. Tere tiyike ma standards kuti aphungu athu azikhala otani, kuti nyumba ya malamulo iziyimira Amalawi. Ndilekere pamenepo. Umunso ndimene tamalizira programu yathu yakulinji lero pa 23 July 2025. Ine ndileya Malekano, ndinali ndi Wanda Msisha amene ndi mkulu oyang'anira kanema wa Times, komanso tinali ndi ma stakeholders osiyanasiyana mpulogalamu iyi. Tikuthokozeni atolankhaniso amene munatenga nawo mbali mu programu iyi, komanso Amalawi ena amene mmatitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi. Tikumanenso sabata yammawa, Lolemba, nthawi ya 5 minutes past 7. Ine ndi Leya Malekano, mwakoma nonse. Iyonso.